Ntawm no yog peb yuav mus noj tshoob rau lawv lub zos Com Cias, Coom Ciab, Cas Npas nyob rau pem roob, nce toj nqi taug lawm na, txoj kev liab pum pem ub pem, nce toj pem lawm li. Tam no yog peb pais thaum sawv ntxov. Kas tas xwb lwj ne, txoj ntawd tshwm kas tas xwb lwj ne. Yog pab pes xav ua moos. Txoj kev no twb yuav zoo kawg li na. Thaum ub mas peb mus mas kev phem tiag tiag. Leej twg tsis tau tuaj tuaj na. Pos huab los pos sawv ntxov no na, tsis pos ces zoo kaj cuag no na, ib pliag txog qhov pos huab mas nej yuav pom xwb los. Mam li thaij rau nej saib na. Tam sim no nkag mus rau hav zoov laus, hav zoov laus npog Zwj Xuav muaj liab muaj cuam, quaj zaws. Cov me nyuam tub hluas no yuav mus noj tshoob thiab na. Me nyuam Hmoob Huab Duas na. Tej no pos huab li zoo li no, tsaus ntuj yeej tsis tshua tau luag, tej ntu kev no mas txias txias na, pos huab niab, kho siab khuav na. Leej twg tsis tau tuaj dua txoj kev no tuaj na, kho siab heev li. Kev ces yeej ntxhab li ntxhab li no mus lawm li kev na. Ntxhab li ntxhab, txog qhov nce toj ces nce toj, txog qhov ntxhab ces ntxhab ntxhab li. Phauj Zias nkawd los? Pos huab niab, ntu kev no. Tsob li nws nyob nyob li kab. Kev los lem npaum. Muab thaij nres pliag txog tej qhov niag lom zem, mam li ib qho zoo nkauj zoo li tas tau tas tau. No chim no nws mam tas nws ntawd nws no pheej chim ntau. Yog thaij txoj kev av no thaij ua tsib yam thaij ntau tag nrho li yom. Sib tawb xwb. Kuv hais tias cas thaij txoj kev av no, thaij tib txoj kev av no cas yuav thaij ntau tag no. Mas siab. Ub no. Muaj hiab, muaj hiab muaj nab muaj nas muaj khib khab khib khab. Lawv ua no rau los. Ua tsab no thaum lub cuaj hlis. Seb, twb yog peb tuaj peb mam los peb rov qab los no. Qhov no pob los me me ais. Lawv cov qhov txwb ces lawv tuaj ces tuaj txog qhov no ces dai. Qhov muaj tsis tau hmoov av luas. Lawv tuaj txog qhov no ces lawv twb lem tsis tau plhav toj no li no ces lawv cia li rov qab tas xwb, lawv tias tsis pom los tej tus sab tshua tau luag, tej tus sab tshua tau luag ces rov qab xwb. Tab tuaj txog tim zos loj no tag, tab sis tuaj txog ntawd tuaj live mas tau tuaj lem. Koj tseem nyob hauv Hmoob los mas? Lawv ua ntawv rau nkawd thiab los? Ua ntawv rau nkawd thiab los? Pom Huab Niab txoj kev yuav mus rau puag tim Coom Ciab ces zoo li no na. Leej twg tsis tau tuaj tuaj. Kev nkhaus los nkhaus, lem los lem, coj coj los nce, nqes los nqes, me los me, loj los loj. Tej leej nyiam ntias ces koj khwb mas yuav tsis no na. Seb koj ua tsi mas leej nyiam ntias coj li cas xyov mas los no.